Hei, Anando Murasing, nwng chini jaga no yakaya hwnkhe court case thangnai. Chwng sapta kaisa nono somoi rwi tongo. Tabok nwng phosol paikha hwnkhe nini phosol yakai ma rwnai. Nong jaga sabo na? Anando Murasing na bo. Koi kani na? Asta kani 12 gonda. Rubber bwtwi kwbang rwnai ja chara nangwi tongkha khe ano call khai di. Ang norokno nogo direct tunui rwphainai, nogo kotor chikon egwi dam. Stump kwrak kwrak, bwlai kwrak kwrak, direct nogo tunui rwphainai. Norok je kunu size sadi, a size ni norokno tunui rwphainai. Jotono hambai. Hoi Anando Murasing, nwng kheto yakarnai he yakadi, nono kwdwk somoi rwliya tak, phosol kaisa somoi rwsinai. Chwng nwng court case thangnai, thung case rwnai, nwng yakarnai khe yakarwk di. Chwng tak siring tongliya. Hoi, yakarwk di sai tongo. Sabno sikiri norok? Anando Murasing no. Om bo jagani bo? Bo o omoni, omo Potisori Songkhola parani. Murasing. Bo tam khlai tong? Bo mungsa khaiya, ochai rok khai tongo. Nong jaga na o? Chini jaga sei na o bo. Tama jaga bo? Ruwa, o mai bormani kheto no. Kheto? Kheto. Buphuru segwi na? Dwglaha, o. Dwglaha, 45 bosor rok kaha. O ma. Hei na mani. Bo yak Nong jaga sekjakma sim 45 bosor kakha? 45 bosor kaha. Tangkha tongse norok aswk sekjagwi? Tabok si chini jaga no khus khaite khaite, chwng o swk sa chwrai phoroni tak toha, tak si togwi chwng siwo. Tabok yakaliya chwng, hoi Anando Murasing nwng khwnai tongdi. Nwng phainai khe phairwk, omo chwng bai bo chwng phaidi. Chwng hai khele nwng thwilaha. Chwng Sabni jaga bo? Bisokumani, ai bo Lokhini ani amani jaga, ani babani jaga. Chini bumung gwnang. Oh, ni babuni jaga no bo, borok nai tongkha ta? Bo, borok sei nai tongkha. Ni ama babu tongkha hwnkhe bahai khe nai mankha sa borok? Ani ama babu thwibaiwi na o borok, obo dosi khe. Ni ama babu chwng thwi phuru norok bwswk tor baikha? Chwng aswk aswk kho, hwnkhe borok chwngno Norok kha siya kho ta na? Kha siya kho. Hwnkhe bo nai paikha ta? Bo nai paikha. A parani borok da bo khe? I Songkhola parani. Nong gusti da kwlai abo? Gusti ya bo, bo Murasing chwng Jamatia si, chini gusti ya bo. Oh. Bo si hakhe dokhol sei nai tongha. O ma. Yakarwk di. Nini ama bo thwikha, nini babu thwikha? Hakhe sei naha. Ni ama bai babu tangkhe thwi? Ani ama bo hayang thwiyo, ani babu bo hayangwi thwiyo. Hwnkhe norok aswk chikon chikon nongo sa puisi tor bai kisa? Chwng buini nok nok takhuk bukhuk rok no rogo tongwi toru. Chwng hakhe songsar rok khailai la. Bui nongno rina twlang bai khe ta? Buino. Norok koi bai? Chwng o dada tirok bai soho hwnkhe sat jona. Ah, buma kaisa ni bwsa da norok? Buma kaisa ni ya, bupha kaisa ni. Bupha khe kaisa? Buma khe tin jona. Nini babu tin jon, tin songsar ni bwsa? Tin. Nor total koi jona? Sat jona. Oh. Tabuk kwthang tong bai kho? Thwi bai laha ta khorok bwrwi tong kho. Omo bebak no buini ro rina ma rohor bai khe sat jona no no? Sat jona no riya chwng kwtha si u tak last ni bwhwi ni chwng kwtha, chwng kwtha ma bui bai ma rijago. Hwnkhe norok khorok tam khe bui bai ma rijakha? Borok khe Nini dada song khe sab, nini dada song khe sab ribai kha? Borok khe ama baba tongphuru kai borwi alka ongkharwi rojak, hakhe si borok hai alka ongkharwi rojak borok khe. Ama baba tongphuru. Nini dada song, nini bai song khe saimaya da jaga no? Bai bwsama o, dada bwsama o, haini bang yakadi sai tongo. Tak nini dada song phali riya na le? Phalya, dada song bo phalya. Nini dada song khe ah jaga no sada sansa tamo segwi tongkha nana rw thang? Borok khe kwbangma chajakni saliya, chwng khe ek puisa sa machaya kho, ek kisa sa maya kho, chwng tak nanai. Ah, thik ase. Hwnkhe tabuk o jaga no mankha hwnkhe norok tabuk tin jona no je bwsa tongnai rok bagwi nalainai ta? Bagwi nalainai chwng. Aswk din norok jaga sek tongma norok tangwi saimaya wng, tak ba aswk khorang tisalai. Chwng chwraini no siliya, siya rwngya, pora bo kwrwi chwng siliya, tabok chwng silaha ani bwsai. Sab nong no nong jaga tongo hinwi mung lama phunukha? Ani bwsaino ang ama sai kwlangmani tongo, jaga tong, bumung kajak tongo hinwi ani bwsai tosilo thangnai ha, Potisori tosilo malaha tabok si chwng siwo chini jaga hi. Yakadi, yakadi. Nwng khe bo sono kaijakha? Ang to bo bai malaimani 12 rok phang khana. 2012 o de nwng kaijak? Hai, 17 de wngkha site, ang bo aswk lekha pora kwrwi ba siliya. Nwng tamo ekdom boyos khaisugo de kaijak? Ang dui songsar puila to ang kaijago 18, 19, 20 bosor o kaijak ha. Boni pore bwsai chong kwrak ma kaglaiwi takna phijakha, 15 o kaijago. Tabuk nongno jaga pura phunugwi rinai hwnkha hwnkhe o tabuk kaijakmani chwla se yang phaikhe sir, basa phaikhe de. Oh, khe norok pora lekha kwrwi bebak si saimaya te nong jaga tongo hwno? Saimaya chwng, saima ma to tongo hi sibo hapha chwng jaga khui maliya. Nini ama song khe jaga phunuk kwlang liya da? Phunuk kwlang maliya ama bo. Nor sikla phuru phano nong jaga khetor nukya? Nukya ta. Nong nok bai bwswk chal baisa? Chalo. Oh. Nor do chwrai chwrai phuru se buini nogo ma thangma kile na? Buini nogo. Phunuk lang manliya ta? Gata ani bwsai no ang malaiwi si, ang ani jaga jumi tongo hi, bo si chwngno phunuk si bo tak si noni kheto hi si si. Oh ma, bwkhanai si phuri tongma kile se nor bo? Bwkhanai rok phur bai busuk bwthai rok si kainai laha si kla sing sai tongha. Busuk rok. Tabuk se saimanjaknai, chwrai buma buphani sompoti tongmani tabuk se saiman ta. Tabuk saiman. Oh mayo, yang phaikhe di sir. Nong sat jonani bising kebo phano pora lekha kwrwi? Tongo borok, chwng kaisa kwthang kwrwi, borok khe lekha pora tongbai. Chwng kaisa no ta kusuni, chwng kaisa no buini nok no khe ma poreya. Nono khe sabo rina twlang thangkha sa? Chwngno khe u yong torok noro tongkha. Bumung tamo? Yong u Hodraini omo, omo Chitorongo. Koite jaga ma tongkha? Oro bo ma tongkha. Khe u oro Hodrai o no, oro bo khe okhini kwbang tongha, oro bo chwrai nakha, oro bo bui paikhe thangsidi hwnjakhe thangkha. Oro bo chwrai buini chwrai ma mwrwk ta na? Hakhe? Beton rok de ma? Maya. Maisi masa o? Sini masa o borok bai tongo, haikhe ma tong. Sabo kaikha sa nono hwnkhe? Ano khe baitrok kaikha ta. U yangni baitrok. Nini asol bai da? Asol bai ya, u yongni bwsa. Thelakungni. Oh, hwnkhe borok bai malaikha hwnkhe se, ar pore saimano na? Hakhe saimano. Oh, hwnkhe norok phaiya hwnkhe borok ba bong jaga tongwi sai se maya se? Bono le ang saima thongjak liya borokno. Nono khe tamni saini nwng abo waising pura kundil kari bai khe se? Sakha hwnkhe borokno ang maya wngma bisingo no ang thangwi check khaikha, ma bokha. Borok bai kaijakmani pore de norok khe? Bo bai kaijakma pore bo sama bai no ang ayang maya wngwi borokni takhuk bukhuk rokno maya wngwi ayang thangwi check khai. Norok bo dui songsar? Ang bo dui songsar. Nong loi khe thwikha? Thwikha. Oh. Thwi borok bai kaijak hwnkhe no bo sai khna rwkha de bini sompoti tong na. Au, au, au. Omno bahai khe kari mankha se waising direct? Twlwk twlwk ang bo ma agok kha ta. Bahai khe wansugwi bahai khe thangkha, bahai khe karikha? Loge masa ma twlangkha. Hwnkhe bono bo cha ta rok khalai, aro tosilo no salai akoi tini sapta o khe mankha. Tosilo tamni sai khe do sagadi? Ta ani bwrwi khe jaga buma khai klangmani tongo hi sama ba. Rutui kha. Puila khe bumani sai ba bupha tokung na hi bupha no ang rutugra kha. Tamni sakha sa tosildar no? Biswa Kumar ni hi rutugra kha ta. Biswa Kumar ni jaga da tong? Jaga de tong hwnwi. Sudu bung bai simi rutugwi ya? Bumung bai rutugra kha hwnkhe ang bwrwi samani khe bumani bumung khe ama si khai klango hi sama ba. Moi to ma phi Purbo Lokhi hi swng phika. Buphan bumung swng phuru khe ongkhorya? Ongkhorya ta. Ongkhorya ta. Bumani phuru khe ongkha kha. Wa, aphuru khe bwswk kani rok tong sai sima khna la sa? Sai ma kha. Bwswk kani tong? Aste kani 12 gonda. Kheto? Kheto, mai borsa jaknai. Oh. Hwnkhe abono print out khai twi phaikha? Print out khairoi tosil ni seal, pad kwtal o khe togwi twi phaikha ta. Hwnkhe obo bongni jati gusti no phai sabai khe nong jaga tongo na? Bono borokno ang tobo phano bisao jo tisai tongkha. Borok tongma wng bainai sidi. Bosor kaisa kha tisai tongkha kagos no? Tongkha. Tangwi? Wasukruk, wasukruk khlaiwi. Borok bo kwrwi jaba, bahai homainai tang hwnwi. Hwnkhe taklai kheno hai tisai pha tongbai lang swthwng hin bagwi rokha, hwnkhe borok bo thamsi kakha. A bosoro tangwi nwng khe phunukliya bongno, bongni jati gusti rokno, takhuk bukhuk rok nong jaga i kolasa tong bwlasa tang phunukliya. Sale bukhuk bai le sabai kha, haphano kagos khe rojak ya wng tongbai kha ta. Borok bo, o, kwrwi ja ba, khai de nalai mano, nalai maya, wansuk te, wansuk te, bumung khe chini manai ble hinwi taklai khe roi rwbai kha ta, khe tabuk samung tangjak lai, cheng khe, cheng lai tong kha ta. Borok bo a jaga chini jaga tongo hinwi sai manbai khe na tabuk khe? Sai manlai kha. Acha, a jaga no nong thik jaga bojoka, bahai khe norok rutugwi nai kha? Ang bono thik kwbwi no sanai wanjwi no 200 taka ma rwkha. Bo wanjwi? Aro Potisori ni wanjwi no. Oro de address nongkhorwi phaibai khe na? Bono swngkha, haitwi jaga ni, kheto khainai ni bumung tamo hi swngmani rang 200 ma rwkha khe bo loge loge sai rwkha hwnkhe direct thangkha nokphangni. Tamni sai rw? Ano, aphuru khe puthi hi sao. Nwng tamni swng? Bumung swngmani puthi hi sang thang. Nwng se tamni swngwi? Aro kheto khainai. Bo kheto khainai? Purbo Lokhini kheto no khainai. Boni bumung tama hi swngkha. Hwnkhe wanjwi sakha puthi hi sao. Hwnkhe ba puthi hi rutuk thangkha tam puthi mora sing hwno. Bo se waisa lai thangkha. Bo pwrwi dogan thangwi swngphikhe kiphilwi phaikhe manlai kha ta. Nini bwkrajwk nwng bumung khuinai thangkha ta, bong para hai da, oro de address tongbai ble na? Tong ble, hakhe thangkha ta. Hwnkhe pura tam khlai tongkha sa, baro tam kaijak? Aphuru to. Hwnkhe bo puthi hwnkhe no ang kaka nungwi kha, okra no ba. Hwnkhe bo khe uanajagwi bokhorok bongkha. Mungsa utor rogra liya. Kaka haiya. Tam nwng tam hinwi saywi? Kaka haiya. Omo. Nwng puila bo bai haphuru theke sasidi. Bono malai kha hwnkhe no. Omono no. Bumung tongmano kar kha hwnkhe nwng tei bumung khaina maya wngnai kaka. Borokno nahawi bwswk khe borok soi, borokno rowi nwng rang rophuru no dolit bo khaisidi, tei mungsa lenden kwrwi jar khe nwng swnawi nasidi hinwi ang bono advice rwkha. Kaka no ta. Boni pore bo siring khe tongkha. Hwnkhe tak thangnai o 27 tarik Robbar wngkhe chwng thanglai phikha. Acha, nwng khe bo khaikhe ba khai tong si tong, chwngno rang ri sidi hinwi thangman ta? Au je omo wngnai rokno bwswk khe soi rwma nwng soi rw sidi, soi bo na sidi, nwng lenden bo pai sidi ang borokno advice rwmani. Bo paiya khe norok nanai hai te na? Bo paiya hwnkhe ba chwng bebosta pha khlai lainai. Hwnkhe tamni saka bo? Pwngya, nanai bo saya, naya bo saya. Hwnkhe? Hwnkhe bo sei nai tongmano bo chwng hothat sa dokhol khai manliya ba. Tabuk khe kora warning hwnma hai. Ma rwlai kha ta hi. Yak asidi ma hwnlai kha ta. Hwnkhe nwng bono swngnai maya sa, "Kaka, nwng le bahai khe chini jaga no dokhol khaikha, tangwi khaikha?" hinwi swngmai da sa? Swngkha ang bo third person kwlai tong ba aswk tur juro bo manya, je advice no kaisa ain kanon no sai khe phikha ta. O kok swngliya, nwng bahai khe chini jaga no kobja khlai tongkha, baki khlai tongkha? Bono le ang bo aswk khailiya ba, khai si tongo ba, mungsa le wngkha na hin nogo phai swng phai bipai kha ta borok no. Bo khai tongma ba. O kokno tak bo swngjaya kho? Tak thangnai o chwng bono twlangwi buthu lenglai phikha. Bono ulo ni ulo wnglainai hin hwnlo hwngo bo bo. Mane, tabsu jora swngjakya kho? Kaka, nwng le chini kheto no baki khlai tongkha, babu ama song kwrwi hinja khlai tongkha, kebo khlainai kwrwi hinja khlai tongkha, na sungnai hinja khlai tongkha. O kok rok swngya kho? Ang to swngha bono, aino thangkhe nwng paiyamo nwng joborjosti se nai tongo, nwng omono ma yakanai hinwi ang sai kai phaijak bono. Bole kunu da sa norok kok tang khe chini kheto no nwng tam khe khlai tong, norok se swngkha. Swngmani siring siring tongo bo. Twmani omono nwng chwng pho phalya o, twmani hakhe dokhol khai. Kemro paina orok hinwi saya? Saya. Dada tirok phalwi hinwi sao. Nini dada, bo dada phal? Dada Ando Kumar tirok, Pabitra, Jibon, bo tirok phalwi hinwi sao. Bo khe kun kagoj rok pho phunuksa? Kagoj phunugo tongo. Bo korte tong. Nini dada no paina o hinwi bo kagoj phunuk ta? Nini dada tirok phalwi hinwi kagoj phunuk. A phalani bumung tam khamo? Phalani bumung Ando Kumar. Painani bumung bo Ando Kumar Murasing. Bung solai solai se bolsa. Borok yar si. Kom khe nini dada ni soi da? Ani dada ni soi ya, duplicate soi. Thik ase, hwnkhe chwng call khainai ligina. Bini dada no call khainai ligina, bo soi soi ja phal, norok khwnai tongdi do. Hello. Oro da kwthwi sok thani bo. Borok da thwi. Nini Anando Kumar Jamatia na? Sabo nwng? Mongol Koloi. Ha? Reporter, media. O, tam bahai ba? অমাবস্যা তো, আজকে আষাঢ় দিনে অমাবস্যা। Ekasi o nwng jaga phal mane abo nwng da jaga phal? Ang phalya, ani dada thwinai phalkha. চাও চাও করে সব Dada thwinai phalmani khe nwng kam ka sai man bono phalo. Dada baba tophro phalkha ta. Tongmani nini soi rijak nugo, abo nwng nini soi original da na duplicate abo? Abo duplicate wngnai. Nwng kon dino soi mariya na? O jaga phalphuru nwng sai da man, mane nwng loge da tong? Ang khe chakri khai tongo, ang kwrwi. Ang aphuru chakri, ang chakri hamani 77 o hago, ang police department no ang aphuru kwrwi. Nini bondok jaga no nwng phalma kwrwi na? Chini bondok tondok swngliya. Ani baba tongphuru je tongmani koi bo bakjaya khe o jaga no phalwi paikha baba dada. Acha, acha, acha. Okay. Phalwi paiwi, sere phalwi paiwi. Ani baba tongphuru je jaga painai bo kaula khe namaliya ta. Okay, okay, okay. Da. Ake baba thwikha. Hwnkhe khajung takhuk song norok poriskar khna khna bini dara no call khaimani pore bo ma phalya bini o soi duplicate. bo bahai jaga rok kunu phalmani kwrwi. Hingke omo bahai khe bo mankha, bo swinai sabno swirwi bo omono phunukha sa. Chwng bono siliya, bo nini dada trok rw hin sao. O jaga hwnkha khe ba 21/4/1981 sono se paimani gothana ta na? Nini dada khe ma se ma phalya? Trok khe ma phalya, phalya hin sao. Hingke bo omo nokol soina kha ta. Thik ase. Norok bo phalna phano aphuru chwrai, sai se maya hingke. Sai maya chwng chwrai chwrai. Bo bo phalya. Hingke tabuk tam khlainai o jaga no? Chwng ma yakarnai bo, o Anando Kumar Mora Singh bo ma yakarnai chwng. Yakarya ang khlainai hinkhe? Yakarya ang khlainai hinkhe chwng court case thangnai, thana thangnai, chwng je khe phano nanai nanai. Nong le kagoj tong khe na? Chini le kagoj si tongo, chini bumung. Nini le mungsa si kwrwi, omo duplicate si, soi, nokol soi. Aswk bai maya. Nong jaga bosga tong kisa aroni address, hingke tabuk norok bosga tong oro kisa ripai sidi. Chini jaga hingke omo Potisori Songkhola para o. Lama gana da? Lama ganda. A jaga? Hingke oro norok tak tongmani khe? Tak tongmani khe Kila Nobari. Bumung sari sidi kisa. Bumung Anando Rani Jamatia. Norok khe? Buddha Kumar Jamatia. Sir, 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 kisa bung. Ani khe Duronto Jamatia. Norok joton manthai na tabo? Manthai. Khe khansa bosong chwng khanakha borokni jaga, borok chwrai phuru boni ama babu songni dokhol khlai tongmani o jaga no borok tabuk se sai mano. Iko sir borok sinai khoroksa nukhungo phai sokphaiwi naitukna rwngwi borokni jaga kagoj rok tikhlaikha. Hinkhe tabuk borok obono phirogwi nanai. Hinkhe obo pura khwnamani pore, nukmani pore norok tamo busi tamo wansuk abo kisa swijak hinkhe tini bagwi swnglasinai jotono hambai.